Parang din pergi patuluan na tay. Sakin natin ba? Yo, di juluan na. Pati ulas na. Lalo Di sa juluan akin di ko po sayan na nako. Usal, usal pa sa ko. Sayan Sa na, akin kada sayan tila na. ni. Tingad na. Natarosaryo na, guyudin yung tagros na. Ah, ate basket ko na kayo yan na. Wina. Ilang, sino ti pang mangalan? Masapol na to ya. Adayo gilugan. Kay galaan na na. Agure ka dadjay, gure ka bati na mo gibag ko at naudi na mga nakan nagbayad kami na eh. Nga na nagtatingad na ah. Iparatidog mo lata, nagparatidog lata, nga nagtatingad na lata. Ito yung kadabag ko kanya. Ano pinabalunan ti Ara na eh. Parang San Pedro ti Ara. Gure kayo kada bati gilugan. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it